Mi rydw i'n Hosanwasgwr, does gennym cwylydd deud. Pan ddaw i wasgu sanau, does dim na fentra i'w wneud. Mae'n yrfa reit lywyrchus, mae'r gwaith yn talu'n dda, bod cyfnodau tawel, adeg, sandalau'r haf. Sut oes ti i'r proffesiwn? Yw'r cwestiwn gan sawl un. Wel, yr ateb yn syml yw trwy ddechrau gwasgu fy hosan dy hun. Ac wedyn hysbysebu yn cynnig syrfis rhad. Cyn hir oedd gen i sanau i'w gwasgu dros y wlad. Mi wasgai sanahirion, stockings hyd at y penglin. Mi wnai hyd yn oed wasgu hosiery teneuo tîn. Dwi'n fodlon gwasgu hosan unigol neu un sbar, ond mae gweithio'n bleser dwbl pan gai wasgu par. Mae gen i darged cyson, gwasgu can hosan yr awr. Ond weithiau mae'r haearn yn blino, fan rhaid i mi osod o lawr. Dro arall, mae'r ffôn yn canu. Hosanwasgwr, Osian Rhys Jones. A'r llais pen arall yn holi. Smai. Da chi'n gwasgu trons? Dw, hys i orwerth di hwnnw. Ydy fateb, rhywun fath, bob tro. Ia, dwi di drysu enw eto. Sori, iawn. Ta. A bo. Dwi di gwasgu sanatynion sy'n gadael eu hôl ar goes. Galla fwrw fy haearn arnynt, heb adael areda ddim loes. Mae sana llac elastig hefyd yn hollol iawn. Mae fy haearn i'n ddigon llydan i'w smwddio nhw yn llawn. Dim ond un rheol sgeni wedi nodi ar fy mwrdd. Cyn bod unrhyw wasgu'n digwydd, mae'n rhaid tynnu'ch sana i ffwrdd. Felly, os am Hosanwasgwr, am bris rhesymol rhad, pan ddaw i wasgu sana, fi di'r gorau yn y wlad.